Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ulôn bi thée keu bandum masyarakat nyang ka na KTP, nyang bahwa Bapak Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo, nyan na geubantu dana untuk masyarakat. Dana geubantu prakerja. Jadi, ureuëng droeneuh meunyoe na peureulée untuk neucok dana nyan, neupuka Google. Ya. Neupuka Google nyan, neukeutik prakerja. Di sinan akan jibi peutunyok untuk syarat-syarat neudaftar. Nyan péng nyan akan geubagi watée lheueh geuseleksi. Watée lheueh geuseleksi ata droeneuh, beureukas droeneuh nyang neukirém meulalu Google nyan, di sinan akan geubri peungumuman nanti bahwa na jiteubiet péng lam sibuleuen 600 ribée rupiah seulama 4 buleuen. Nyoe beuneuteupeue di droeneuh, nyoe ka tahap keu-10 nyang akan geutanyoe peubuet. Dari 1 sampai 9 nyan ka abéh, ka geutôb, bahkan nyoe ka geupuka tahap keu-10. Nyan dana nyan beuneuteupeue kon dana daerah, kon dana pemerintah daerah, tapi dana pemerintah pusat, Bapak Joko Widodo. Jadi, dana nyan lôn ulang sigoe teuk, kon dana pemerintah daerah, nyan nakeuh dana pemerintah pusat. Pemerintah daerah geutanyoe mantong teungeut geuh hana geuteupeue bah nyan lom. Peue ka hana geupeugét program, peue keu teungeut. Dunoe ka rakyat ka ceumangkeueng geuh dum hana geuteupeue pajoh lé, hana geuteupeue peugét program untuk bagi-bagi lagée nyan. Tapi mudah-mudahan ata nyoe nyang ka geupeugét oleh pemerintah pusat untuk biaya bantuan program kerja nyan nakeuh dana prakerja. Dana prakerja nyang keu geujok keu masyarakat deungon caratan neudaftar na di Google. Eunteuk jipeugah bak Google nyan bahwa jilakée fotokopi, jilakée foto KTP, dan jilakée lumbôi KK. Jika ata nyan lheueh neukirém, jika lheueh diseleksi, meunyoe na nan droeneuh teuk dalam daftar nyan, neukheun alhamdulillah. Meunyoe cit hana, bék beungéh neuh keu lôn nyang bi peungumuman nyoe, ataupun bék beungéh neuh keu pemerintah, akan cuba lagi. Teurimong geunaséh. Meunyoe hana muphom cit, eunteuk na lôn peugét YouTube Forum 48 TV, di sinan neukomen. Peue nyang peureulée neutanyong akan kamoe jaweueb, dan kamoe siap meubantu droeneuh tanpa keunong biaya. Teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.